Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmasiĩĩte kelĩtu ka myaka 23 kaikonanw'a na kũkowa kana ka kyumwa kĩmwe na kũkekĩa kyoonĩ. Martha Atieno, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya KMTC Masakũ, eĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ kĩsionĩ kya Kenya Israel mũthenyanĩ ũmwe ĩtina wa kũtetheka kyumwanĩ kĩvĩtu. Atũi ma kamwĩlĩtu kau nĩmaendie kũmanya nĩkĩ kelĩtu kaa kethĩĩtwe kate na kana, na ĩtina wa kũkatelemya, nĩw'o kamatwaĩie vala kanekisye kana kau, vala kekalĩte kyoonĩ kĩu kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe. Daniel Musau, ovisa ũla ũũngamĩte ũsesei kĩsionĩ kĩu, nĩwaelesya kana syĩko sya mũthemba ũsu nĩsyĩkinyĩĩte mũno, na ala maitwaĩasya makaema kũkwatĩkana nũndũ maikũna mevithĩte. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwĩanana na atũi, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Lower Kĩandanĩ, nĩ kana mwĩĩtu ũsu, na ũla nĩ wa kĩmanyĩsyo kya KMTC, na ũla wĩ mwaka wa mbee kĩmanyĩsyonĩ kĩu, ewetwa kana ũnatethekie na kaũkenge, na vala ĩtina wa kyumwa kĩmwe, kaũkenge kau kethĩĩtwe kekĩĩtwe kyoonĩ kĩmwe kĩ vulotinĩ ila syĩkalaa mwĩĩtu ũsu. Na kwĩ ũmũnthĩ, maovisa ma volisi, o ũndũ ũmwe na ala makũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, maitetheanĩsya kumya mwĩĩ wa kana ku, ũla wĩthĩĩtwe wĩkalĩte vu kyoonĩ kwa mĩthenya kauta. Sasa ndo wameweza kutuambia last Friday around saa 6 aliweza kuzaa mtoto, na ule mtoto alikuwa mzima, akaweza kumnyonyesha na baadaye mtoto akakufa. Huyo mtoto bado juu ni student, the following day aliamka na akaenda shule juu alikuwa na mtihani. So kurudi kitu saa 10 aliweza kuja akapata ule mtoto ako bado kwa nyumba, ndo aliweza kuchukua ule mtoto na akadecide kumweka kwa choo. Nimeweza kumuuliza kwa nini aliweza kufanya hivi, akatuambia yeye alikuwa hajui on what to do. Alituambia hiyo ndo aliona na hakuna kitu ingine. Msichana saa hii tumeweza kuchukua, saa hii ameweza kudetainiwa, saa hii ako Machakos Police Station. Atũi aa nĩmaendeea na kũelesya kana mĩkalĩle ya mwĩĩtu ũsu yĩthĩĩtwe ya ũmakya mũno, mawĩte kana nĩvatonyeka akethĩwa anatethekeie ovu nyũmbanĩ ĩla ũnekalaa, na ĩtina wake kwĩkya kana ku kyoonĩ. Ndio nikakuja nikapata alikuwa na mimba, mimba ameshatoa. Nikipita hapo nje ya choo nasikia harufu, na mtoto ndio huyo, hana mtoto. Sasa kutoka hapo ndio nikaambia mafundi walikuwa wanatengeneza hapa kwa hii gate ya hiyo plot. Nikawaambia huyo msichana alikuwa na mimba na hatuoni mtoto, na nikienda hapo nyuma ya choo kuna harufu, na yeye mwenyewe anaosha manguo hapo nje na ameanikaanika kila kitu. Na juzi nikimwongelesha ananiambia wanaweza ama wanaweza fanya chochote kile wanaweza fanya. Na alijifungulia kwa nyumba, juu harufu imekaa wiki mzima kwa choo, tulikuwa tunasikia harufu tu, ni ile kubahatisha, ni kama tunahisi kitu mbaya, lakini si mbaya. Kutoka hapo nimeenda tumechungulia, tukapata vitu zimetupwa kwa choo. Na damu zinamwagika huko kwa plot, na anatupa parts huko mwisho wa choo, ile ya ndani anatupa takataka huko. So, na nilimpata akiosha na nini, manguo hapo na besheni, damu zilikuwa na manguo huko, nikajua sasa ametoa ama amezaa. Ndio nikaambia majirani sasa. Ndio wakasema tuulizie, ametoa ama imefanya kutoka. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla nake mũnini wa Kivu Lower Kĩandanĩ, John Musembi, ndaneena na andĩki ma maũvoo aumya ũkany'o kwa eĩtu onthe mevathane na mĩtuo ĩno, ndaweta ta silikalĩ nĩmeũmosea matambya momũ ma kĩmĩao, na ĩngĩ ndendekethya eĩtu ala methĩwa na mawĩto ta aya kũkĩlasya kĩĩo kyoo na kũneenany'a na ene nthĩ nĩ kenda kũkwata maũsũngĩo, ĩndĩ ti kwĩka kĩko ta kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Lower Kĩandanĩ, vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kya KMTC kauntinĩ ya Masakũ.